Pejzaži prirodnih lepota Pocerine, Mačve i reke Save, kao i užeg gradskog jezgra, lica ljudi i zanimljivih događaja u Šapcu, neki su od motiva koji će narednih 10 dana inspirisati 10 slikara iz Moskve, Kazanja, Vladimira i Krasnodara. Za većinu njih ovo je prvo gostovanje u Srbiji. Ja сейчас в данный момент свободный художник. Kada saznala za ovu mogućnost, priliku, stvari koje je pružila s njoj, da dođe u Srbiju, ona rešila to uraditi, došla ovde. U principu je ona žena koja za mir, za lepotu i zadovoljno što tu i hoće tu raditi i nada se da biti inspiracijom u ovom mjestu. Это все дарить красоту и любовь людям. Kao i do sada, najviše dela koja će nastajati na likovnoj koloniji Srbija u očima ruskih slikara ostaće u Šapcu, a samo deo će umetnici poneti u domovinu. Ipak, ove godine čak 45 ulja na platnu i grafika iz prošlog saziva poklonjeno je osnovnoj školi Dositej Obradović u Volujcu. Izuzetno nam je drago što smo danas prisutni jer smo jedinstvena škola na ovoj teritoriji, a čak i na školskoj upravi Valjevo Šabac, gde se ruski jezik uči kao prvi strani jezik, tako da je ovo nešto što će za naše učenike mnogo značiti, a i za nas. I ovi slikari će biti naši gosti koliko sledeće sedmice, da učenici imaju kontakt, znači da konverzacija bude još bolja. Svake godine se na konkurs za učešće na ovoj likovnoj koloniji prijavi veliki broj umetnika, a u odabiru najkvalitetnijih ovog puta pomogli su stručnjaci Ruskog doma u Beogradu. Do 22. septembra 7 slikarki i 3 slikara različitih umetničkih izraza boraviće u našem kraju, a potom se sele u Mionicu.